Bismillahirrahmanirrahim. As-saniyatu anna fi kasratil akli fitnatal a'dha'i wa hayjuha wa inbi'atsuha lil fuduli wal fasadi, fa innar rajula idza kana sya'bana batiran istahat ainuhu nadhra ila ma la yu'nihi min haramin aw fudulin, wal udhunu isma'a ilaihi, wal lisanu takalluma, wal farju syahwata, war rijlu al masya ilaihi, wa in kana ja'ian takunul a'dha'u kulluha sakinatan hadisatan la tathma'u ila syai'in min hadza wa la tansyatu lahu. Wa laqad qala al ustazu Abu Ja'farin rahimallahu ta'ala, innal batna adwun in ja'a huwa syabi'un. In ja'a huwa syabi'a sairul a'dha'i, yakni taskunu fala tutalibuka bisyai'in. Wa in syabi'a huwa ja'a sairul a'dha'i. Wa jumlatul amri anna af'alar rajuli wa aqwalahu ala hasabi ta'amihi wa syarabihi. In dakhalal haramu kharajal haramu, wa in dakhalal fudulu kharajal fudulu. Ha, nyan na. Ka trok bak pembahasan yang kedua tentang sisi negatif ataupun sisi hana gét geutanyoe le makan. Yang pertama apa? Soe na teuingat likot? Meunyoe le geutanyoe tapajoh makanan walaupun haleue, maka akan menyebabkan apa yang pertama? Akan teutôp hati ataupun akan mati hati. Akan gadôh ataupun akan tuwoe kepada kematian. Ha, até geutanyoe hana teuingat lé kepada akhirat, até geutanyoe hana teuingat lé kepada nanggroe akhirat, blang padang mahsyar, cuma teuingat seolah-olah udeb di dunia selama-lamanya. Nyan meunyoe le makan, penyebab yang pertama. As-saniyatu, bermula yang kedua, anna fi kasratil akli fitnatal a'dha'i wa hayjuha. Dan bermula yang kedua itu bahwa sungguh pada banyak makan itu fitnah anggota dan bergeraknya anggota dan dibangkitnya anggota lil fuduli, bagi perbuatan sia-sia, wal fasadi, dan perbuatan yang brok. Nyan. Jadi bahaya yang kedua daripada banyak makan, ketika tuboh geutanyoe ka teuga, ka kuat, maka otomatis geutanyoe akan meugerak kepada berbuat yang sia-sia. Nyan meunyoe ka troe nyan ka ék taupat gob. Meunyoe ka troe nyan ka mangat takheun keu gob, karena pruet teuh pih ka troe. Ma meunyoe pruet teungoh deuk ie meusu glang, paléng-paléng geutanyoe tajak éh nyang paléng paih. Ha, meunyoe teungoh tapuasa kon han ék takheun keu gob. Meunyoe teungoh troe teuh, teungoh, peue kheun, teungoh pruet geutanyoe meuasoe, nyan bak taduek pih mangat, bak takheun keu gob pih mangat, bak tapeugah keu gob mangat, bak tacok ata gob cit mangat. Ha, jadi meunyoe pruet tanyoe teungoh troe, maka akan digerak anggota kepada buet nyang sia-sia, bahkan kon buet sia-sia, buet nyang fasid, buet nyang brok, buet nyang dosa. Ha, nyan bahaya le makan. Jadi kiban cit tausahakan pruet geutanyoe bék troe dan bék deuk. Jadi meunyoe hana troe hana deuk, maka pikeran geutanyoe normal. Nah, pikeran geutanyoe normal, hana troe hana deuk, nyan meunyoe memang sepertiga pruet. Meunyoe kon sepertiga pruet, meunyoe ka leubeh nibak nyan, maka akan digerak kepada yang hareuem-hareuem. Fa innar rajula, maka bersungguhnya seseorang ataupun manusia, idza kana sya'bana batira, apabila adanya seorang itu yang troe lagi yang senang, batira nyan berarti hati geutanyoe senang, gembira, isytahat ainuhu nadhara ila ma la ya'nihi. Nyan. Niscaya bangkitlah matanya ataupun rindulah matanya akan melihat kepada barang yang tidak penting ianya barang akannya seseorang. Daripada yang teman tidak penting, min haramin, daripada yang haram, wa fudulin, dan daripada yang sia-sia. Nya, meunyoe pruet geutanyoe troe. Meunyoe pruet geutanyoe troe, ha, meunyoe uroe nyoe na puasa mandum? Nah, nyoe meunyoe teungoh deuk cit, meuri ju. Ha. Apabila geutanyoe troe pruet, maka mata geutanyoe akan melihat sesuatu yang hana penting. Ya, meuseu ka troe i rumoh, nyan kon ingin tajak u laén. Meunyoe i rumoh ka troe, ingin tajak u keudè, trok u keudè peue taeu, nyang hana penting. Nah, nyang hana penting watèe taeu bajèe barô, uma paih saboh treuk. Nyan. Watèe taeu silop barô, uma nyang ka na i rumoh dua pasang, paih dua pasang treuk. Nah, padahai aki sipasang sagai. Aki sipasang sagai, hana le aki sipasang. Tetapi watèe taeu na bajèe barô, silop barô, nyan hawa teuh nyang barô lom. Nah, padahai péng teungoh hana. Kemudian nyang gura lom watèe taeu bajèe monja, nyan pih ka hawa teuh cit. Karena ka iculop ngon warna nyang lagak. Nyan. Bajèe monja taeu hawa teuh cit. Paih tabloe bajèe nyoe saboh, hana le hai, 15 ribèe sagai, hana meuhai. Nyan. Nyan meunyoe geutanyoe ka troe pruet, maka akan tapandang sesuatu nyang hareuem kadang-kadang. Nyan. Meuseu teungoh deuk pruet, adak gob diék kapai pih hana keupeue deuk kapai nyan, keupeue deuk kapai noe. Pruet teungoh deuk. Nyan. Maka jih nyang geutham lé Nabi jameun kon eu nyang hareuem-hareuem mantong, bahkan nyang haleue han geubi eu lé Nabi. Watèe Nabi nyoe teungoh neujak bak saboh teumpat, maka jameun keundaraan kuda, kuda nyan na geukheun deungon kuda musawwamah. Kuda musawwamah nyan kuda nyang ka dipeulagak, nyang na putéh bak talak. Ha, meunyoe jameun keunan kuda nyang lagak-lagak nyan nyang putéh bak talak. Meunyoe na tom neujak u Takengon nyan kuda nyan na tom leu kan. Na nyang lagak, na nyang meuhai yum, na nyang saboh moto nyan saboh kuda. Ha. Nyan meunyoe ureueng jameun watèe geu-eu kuda nyan tahe teublien mata geuh ureueng jameun. Nyan meunyoe lagèe uroe nyoe taeu moto. Tanyoe ka hawa teuh moto, taeu Honda barô kan hawa teuh cit. Nyan. Maka sahabat Nabi geukheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, wal khailil musawwamah, ya Rasulullah." Ya Rasulullah, pat na kuda nyang lagak that, Rasulullah, musawwamah, musawwamah nyan nyang ka dipeulagak. Nyang ka, peue takheun meunyoe peulagak? Ka dihias. Ataupun meunyoe ureueng meunyoe ka ipeulagak, peue takheun? Kon, kon. Kon kai solek. Meunyoe solek, solek keudroe, nyoe solek lé gob peue kheun? Kon, peue dihias? Kai pungui. Ha. Ka dihias. Ha. Ha, meunyoe ureueng kai pungui, kai boh peue-peue nyang iboh inan dum, kuda meunan cit. Kuda jameun na ipungui cit. Ha. Maka kana kai pungui kuda nyan Nabi geupet aneuk mata, geutunduk mata. Ha, padahai kuda haleue dak eu. Ha, meunyoe uroe nyoe peue odong-odong. Ha, nyan hawa teuh taneuk odong-odong nyan. Ha, padahai moto-moto jameun. Peudeungon kai pungui, nyan contoh kai pungui, nyan contoh kai pungui mantong. Ha. Jadi Nabi na peunah geutunduk hana, geutunduk hana geu-eu kuda nyang kai pungui nyan pakon, kana enteuk menyebabkan hati Nabi hana tenang dalam beribadah. Maka Nabi geupet. Ha. Nyan nyang pertama, meunyoe pruet geutanyoe ka troe, maka mata akan melihat yang haram. Wal udhunu isma ilaihi. Dan apabila troe pruet lom, niscaya rindu oleh telinga akan mendengar kepada yang haram. Ha, kepada yang fudul. Ya, meunyoe pruet geutanyoe ka troe, pinyueng akan ingin tadeungoe nyang hareuem-hareuem. Meunyoe gob kheun keu gob meuupat nyan mangat datang nyang kiban lé, sini cerita sigoe treuk. Ha, kiban lé sang peue lé nyan, soe nan di awak pane jih nyan. Ha, meunyoe ka lheueh meukawen meuseu, nyan linto soe, nyan dara barô soe. Abéh datang nyang mandum keu gob. Ha. Jadi pakon karena pruet geutanyoe ka troe deungon nyang hareuem. Ha, beda pike pakon nyoe roh takheun keu gob sabe. Karena memang pruet geutanyoe nyang hareuem nyoe akan dilakée nyang hareuem lom. Wal lisanu takalluma, dan diingin oleh lisan akan berbicara cit nyang hareuem-hareuem. Ya, lagée haba meunoe tapeugah, mupat fitnah keu gob nyan peugah nyang laga-laga, beu tameuzikir, nyan gara-gara pruet geutanyoe tapasoe nyang hareuem. Ya. Wal farju syahwata, dan diingin oleh kemaluan akan syahwat, syahwat yang hareuem. Ha, jadi meunyoe troe pruet geutanyoe, syahwat juga akan dilakée syahwat nyang hareuem. Ha, maka meunyoe ureuëng geutem theun deuk, geutem puasa, maka hana hawa keupada nyang hareuem. Warijlu al-masya ilaihi, dan diingin oleh kaki berjalan kepada yang haram. Nyan meunyoe ka troe pruet, aki juga akan meulangkah bak nyang hareuem. Nyan sigoe-goe tajak beuet nyan ci tapike lé, meunyoe meungoh peue na tapajoh. Nah, cot uroe beu tabeudôh éh untuk tajak beuet, ataupun malam beu taneuk langkah u masjid, taneuk jak jamaah. Nyan peue tapajoh meunyoe seupôt? Peue na tapajoh makanan nyang syubhat, nyang hareuem, ataupun na tapajoh makanan nyang weueh até fakir? Nah, keunan teuh tapajoh makanan mangat-mangat, watée eu lé ureuëng gasien hawa hai meurumpok pajoh. Nyan gara-gara makanan nyan tanyoe-tanyoe menyebabkan beu untuk tajak u masjid, tajak u meulasah. Ha, beu teuh tajak ibadat. Ha, kadang-kadang meunan. Wa in kana jai'an takunul a'dha'u kullah sakinatan hani'atan. Dan jika ada ianya perut itu yang lapar, niscaya adalah anggota, tiep-tiepnya anggota itu yang tenang dan tentram. Ya, meunyoe pruet geutanyoe deuk, nyan anggota tuboh juga han ék akheun-kheun keu gob. Maka jih, tanyoe lam puasa nyoe latihan, boh puasa sunat, boh puasa wajéb. Latihan watée pruet geutanyoe ka deuk, nyan anggota han ék kheun keu gob dan han ék meulangkah bak nyang hareuem. Bék enteuk watée ka troe ka lagée sot lom. Ha, tanyoe latihan nyoe. Nyoe meunyoe teungoh puasa ka ikheun lé ngon, hai bék ka kheun keu gob teungoh puasa. Hai bék ka eu ata hareuem teungoh puasa, hai bék ka fitnah gob teungoh puasa. Ha, teungoh puasa. Man teungoh hana puasa, nyan teungoh hana puasa nyan berarti beutôi-beutôi geutanyoe muprang deungon hawa nafsu. Meunyoe teungoh tapuasa memang teungoh talatih. Meunyoe latihan geutanyoe beutôi, ha, hai kiban latihan beutôi. Watée tapajoh bu sahô, taniet untuk puasa singoh. Ka. Kemudian watée tatheun deuk nyan karena Allah, dan tatheun deuk nyan memang tapuasa hana takheun keu gob, kon puasa pruet mantong, puasa lidah-lidah, puasa mata, puasa pinyueng, puasa anggota tuboh mandum. Ha, meunyoe beutôi-beutôi tapuasa anggota tuboh, juga saboh teuk, ladôm ureuëng nyoe ka tuwoe geuh. Watée buka puasa bék geubalah deundam. Ha. Ha. Nyang hék teuh watée buka puasa teuk kan, nyang barokon hantong geupajoh watée kon puasa, nyoe ka geupajoh. Nyang barokon hantong geupajoh mi tamah ngon martabak, watée buka puasa geupajoh teuk ada nyan. Nyan tanyoe tuwoe teuh. Ha. Si kan, si tarobah cara buka puasa bacut treuk. Kiban tarobah cara buka puasa? Watée paih diazan, tajieb ié saboh glah ataupun sikhan glah pajoh kurma lhée neuk. Nyan bagi ureuëng nyang hana darah mameh. Ma meunyoe darah mameh kiban teuma? Hai, meunyoe han jeuet pajoh kurma berarti jeuet jieb ié nyang tawar mantong. Karena meunyoe lam kitab meunoe geutuléh. Meunyoe lam kitab, nyang leubeh gét si ié tawar tanyoe buka puasa. Ié tawar nyang teuh, ié tawar nyang na lam krueng deungon hilée nyan. Mah ié tajieb ié krueng tanyoe lé lewat nyoe kan. Ha, meunyoe jameun kan ié krueng Nil nyan, nyan geujieb untuk buka puasa nyang paleng gét. Teuma meunyoe hana nyang paleng gét, berarti nyang gét lagée Nabi peubuet kurma lhée neuk. Maka pajoh kurma lhée neuk jieb ié mantong saboh glah, seumayang laju lé. Nyan phui badan. Lheueh nyan teuk baru tapajoh makanan nyang brat. Ha. Ha. Nyang keu nyan. Nyan payah tapeurati lé geutanyoe lé bak buka puasa nyan, bék sampai enteuk gadôh fadilah meunoe mandum. Memang kon ata hareuem, ata haleue. Teuma karena bacut treuk geutanyoe hana peunutôh, akhé buet lheueh habéh buleuen Ramadhan meutamah kilo. Ha, meutamah tumbon. Ha. Karena lam ileumé dokto ka meunan kan, meunyoe memang ka lewat buleuen Ramadhan geutanyoe tapajoh makanan lagée normal lom, bahkan leubeh le, nyan meutamah 1 kilo. Nyan meunyoe ureuëng droeneuh peureulée 1 kilo puasa lé 3 minggu, nyan lé 3 minggu nyan pajoh teuk dua kali lipat, nyan beutôi-beutôi ék. Jadi, meunyoe memang tapeubuet puasa model meunan dan lheueh puasa juga takontrol makanan, maka hana bahaya tuboh. Dan kon hana bahaya tuboh, hana bahaya hati lom saboh treuk. Meunyoe tuboh bahaya, na gob-gob, hai mandum-mandum keunan sakét tanyoe. Ha, tapi meunyoe hati bahaya, nyan apui nuraka treuk lawan. Ha, jadi hana laén untuk lawan meunyoe hati geutanyoe ka kuto. Ka hana yo lé keu keumatian, ka hana yo lé keu naseuhat. Ha. Jadi meunyoe tuboh geutanyoe adalah deuk, maka akan teunang. La tatma'u ila syai'in min hadza. Tidak akan gemar ianya tubuh kepada sesuatu daripada yang ini, yang ini, yang haram-haram bunoe. Jadi hana program untuk peubuet ata hareuem, meunyoe memang tuboh geutanyoe dalam keadaan deuk. Nyan. Wala tansyatu lahu, dan tidak gemar ianya tubuh kepadanya yang haram-haram cit. Hana gemar. Meunyoe hana mau, ataupun meunyoe hana mau, hana neuk peubuet laju. Meunyoe hana gemar, hana reuncana peubuet laju. Até geutanyoe teunang, hana reuncana tapeubuet nyang hareuem-hareuem. Nyan meunyoe tuboh geutanyoe, meunyoe pruet geutanyoe ada dalam keuadaan deuk. Maka bak akhé jameun kan leubeh gét deuk ngon troe. Toh akhé jameun, hai ka nyoe ka akhé jameun nyoe. Leubeh gét deuk ngon troe. Dan meunyoe jameun nyoe pih, ureueng meuninggai gara-gara troe, kon gara-gara deuk. Masa Jeupang jameun ureueng meuninggai gara-gara deuk 47 dum. Karena teungoh jajah lé Jeupang, teungoh jajah lé Belanda kan jameun, tanyoe maté gara-gara deuk. Tapi meunyoe jameun nyoe maté gara-gara troe teuh. Nyan. Mak, mungken man maté gara-gara troe. Pakon mungken man? Padé si ie raya keu 3 minggu lagèe baroesa. Nyoe ie raya ju 2 goe minggu, nyan ka abéh maté mandum. Tanyoe meunan cit, até tanyoe juga akan maté, bahkan tuboh tanyoe bagaih keunong peunyakét meunyoe makanan hana takontrol. Cara kontrol makanan, bèk pajoh, puasa. Ha, meunyoe ék tapuasa nyoe 2 buleuen nyoe ka sehat teuh. Ha. Walaqad qala, dan sungguh berkata oleh Ustaz Abu Ja'far rahimahullahu taala. Geukheun oleh ulama yang bernama dengan Abu Ja'far. Ha, peue geukheun lé gobnyan geunaséhat geutanyoe? "Innal batna udhwun." Sesungguhnya perut itu anggota. Perut nyan saboh anggota tuboh. Saboh organ tuboh nyang kheun deungon perut. "In ja'a huwa syabi'a sairul a'dha." Apabila lapar oleh dianya perut, niscaya kenyang seluruh anggota tubuh. Nyan, meunyoe pruet ka deuk, maka anggota tuboh laén han dilaneue bak nyang hareuem. Nah, peue keu han dilaneue, han peubuet nyang hareuem. Nyan meunyoe pruet deuk, geutanyoe akan teutap lisan. Lisan geutanyoe hana harôh takheun keu gob. Meunyoe pruet deuk, maka mata juga hana ingin taeu nyang hareuem. Meunyoe pruet deuk juga anggota tuboh tanyoe jaroe dan gaki hana ingin tacok ata gob. Karena memang pruet geutanyoe dalam keuadaan deuk. Bèk treuk, pane na meunyoe ka troe pruet ka bèrèh mandum. Hana. Maken troe, maken peureulèe keu troe. Ya, karena nyang peunteng awak Aceh troe pruet. Nyang kon nan. Kan kon nan, nyang peunteng ka troe. Meunyoe ka troe, nyan pasti ka timbul keurusakan nyang laén. Nah, ci neupeurati treuk, ureueng hana péng, ureueng kaya. Ureueng hana péng, ureueng gasien, ureueng kaya. Ureueng kaya hana péng, kan? Nyang le utang soe? Ha, ureueng kaya berarti nyang le utang. Nyang deuk soe? Nyang deuk ureueng troe. Sebenarnya jih nyang deuk ureueng troe. Nyan ureueng nyang troe-troe nyan cukôp hék mita keuseunangan. Meunyoe geutanyoe ureueng biasa, na kupi beungoh ngon na bu beungoh, ka abéh seunang. Kan? Tapi meunyoe ureueng ka biasa troe, meunyoe hana geujieb kupi bak warong nyang teuteuntu nyang meuhai-meuhai, meunyoe hana geubeulanja bak supermarket, nyan han teuôt bu geuh. Nyan. Nyan sikat igoe han jeuet geubeulanja bak keudè gampông. Payah geubeulanja, meunyoe inoe payah geujak u Sigli deh, khusus sikat igoe nyang nyan. Ubat igoe meunan cit. Ha, nyoe bèk takheun troe mantong, nyoe keumauan pribadi tanyoe. Ha, meunyoe tanyoe, na mukat bajèe nan 15 ribèe saboh, bajèe daster tabloe ju, ya. Ha. Tapi bagi ureueng-ureueng nyang ka biasa troe, nyang ka biasa le péng, nyan han jeuet geubloe bajèe inan, payah geujak geupeusan lom, hana pat-pat peusan, pokok jih trok 2 goe minggu. Ha, nyan baru paih geupakèk. Meunyoe pakèk bajèe laén cit hana paih aju. Ha. Nyan bèk tapike lé geutanyoe treuk, meunyoe ka troe ka abéh masalah mandum. Nyang beutôi meunyoe geutanyoe deuk, maka geutanyoe hana hawa sapeue-sapeue. Ha, nyoe payah tabalek pola pike tanyoe, bèk tapike kiban. Bèk tapike, "Uma roh ku gasien, mangat geuh nyang kaya." Hana teupeue ureueng kaya nyang berarti utang leubeh le nibak tanyoe. Ha. Hai si neupike lé, sidroe ureueng geumeukat. Ha, nyan watèe geupeuduek barang bak gob ataupun watèe ibloe lé gob, imutang sikhan, dibloe sikhan. Kan ka jeuet keu utang lom. Gobnyan geucok barang bak gob, geubloe sikhan, geumeukat, geumutang sikhan. Berarti padum barang gobnyan? 500 juta, berarti 250 juta utang. Ha, geutanyoe hana péng meusineuk, nyang na péng 10 ribèe, man 10 ribèe taroe teuh. Tuh. Ha, berarti ka kaya ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Ha. Nyan jadi meunyoe pruet geutanyoe adalah ka deuk, maka akan deuk, akan troe segala anggota laén hana ingin berbuat nyang brok-brok nyang paléng peugah. Ha. Teuma keumbali ata baroe salom, deuk kiban lé, deuk han jeuet tajak saho peue. Keumbali ata baroe salom, pajoh bu nyoe na nam boh tingkatan nyan bèk tuwoe lé nyan. Pajoh bu untuk buet wajéb, wajéb pajoh. Pajoh bu untuk peubuet sunat, sunat pajoh. Meunyoe pajoh bu leubeh bak nyan seupeutiga pruet mantong jeuet. Meunyoe leubeh bak nyan treuk, barô treuk na huköm nyang laén. Ha, nyan ata nyan bèk tuwoe, bèk treuk hana tapajoh lé bu, keu bu aim seumbahyang Maghrib pih. Nyan kon cit. Ha, pajoh bu untuk wajéb, wajéb pajoh. Pajoh bu untuk sunat, sunat pajoh. Ha. Nyan bèk tuwoe ata nyan. Tapi meunyoe geutanyoe ka deuk anggota, ka deuk pruet, maka anggota ka troe, han ipeubuet lé nyang kon-kon. Yakni, maksud jih kiban, taskunu, tetap ianya anggota yang lain. Fala tutalibuka bisyai'in, maka tidak menuntut ianya anggota akan engkau dengan sesuatu apapun. Nyan rupa jih. Meunyoe ka deuk pruet, anggota laén hana hawa nyang kon-kon. Ha, nyoe pruet geutanyoe dalam keadaan deuk. Maka keinginan tanyoe juga hana keinginan nyang hareuem-hareuem. Meunyoe pruet ka troe, nyan pasti na program nyang leubeh bak nyan lom. Karena donya nyoe bukan lagèe ie laôt. Donya lagèe ie laôt bukan. Maken tajieb, maken grah, maken tapeukeun tho rukueng teuh. Ha, maken talét, maken iplueng dan maken hawa teuh. Ha, ci lét keuh. Maken talét, maken hana. Ha, na ngon lôn ka geubisnis dong, geubisnis ka le péng, ha. Dudoe le geubisnis meuipeungeut teuh lé gob. Nyang barokon na péng sajan keu 1 juta, uroe nyoe utang 12 juta. Honda-honda payah peubloe. Pakon? Karena memang teuga that geulét. Ha. Ka iplueng. Teuma meunyoe takeureuja untuk, lagèe contoh ureueng jak u blang, ureueng jak u glé geukeureuja untuk sép geupajoh. Nyan memang untuk sép geupajoh. Dah hana teudong utang ngon gob. Nyan tapeurasa droe teuh meunyoe na pernah taalami lagèe nyan. Ha. Ya, yakni akan tetap anggota tubuh dan anggota tubuh tidak akan mau apa-apa. Tidak akan mau yang hareuem-hareuem. Wa in syabi'a huwa ja'a sairul a'dha. Seubalik jih, dan jika troe oleh dianya pruet, niscaya deuklah anggota-anggota tubuh. Ya, meunyoe pruet geutanyoe ka troe, maka akan diprogram nyang hareuem-hareuem. Ya, nyan meunyoe pruet ka troe, akan diprogram nyang hareuem. Ya, buet-buet nyang hareuem akan teucapai ngon gara-gara pruet geutanyoe ka troe. Maka jih meunyoe ka troe pruet, kadang-kadang kon kheun droe teuh, ka kheun péng, ka kheun pruet. Ha. Dak uroe akhirat lagèe nyan cit. Singoh uroe akhirat. Tapi han jeuet cok keusimpulan seubalek beuh. Singoh uroe akhirat na ureueng amalan ubé jagong. Na ureueng amalan rayeuk, ubé jagong treuk untuk tamong syeuruga. Nam ho. Na sidroe ureueng akhirat amalan ubé aneuk jagong. Nyan bandit amalan, laén desya mandum ka jatah tamong neuraka. Na sidroe ureueng treuk amalan cukup rayeuk untuk tamong syeuruga, ubé aneuk jagong treuk. Han sép. Bacut treuk han sép. Maka gobnyan ka jatah tamong neuraka. Ureueng nyang ubé aneuk jagong nyoe, alah, ilôn cit ka jatah tamong neuraka, lôn jok keu gobnyan keudeh. Ha, geujok keu gobnyan keudeh. Ha. Akhé buet, ureueng nyang jatah ubé aneuk jagong treuk nyan ka jatah tamong syeuruga, karena na geujok amalan lé ureueng nyang amalan bacut. Ha, nyang jatah tamong neuraka meunoe. Maka geutanyong lé malaikat ataupun geutanyong lé Allah Taala, "Pakon tamong syeuruga, pakon ka na amalan?" Hai, ka na ka geujok lé gobnyan, na amalan bacut treuk, ubé aneuk jagong treuk. Ha. Maka jatah tamong syeuruga. Ma paki gobnyan nan, gobnyan ka jatah tamong neuraka. Karena gobnyan ka berbuat baik keu droeneuh. Nyan, uroe nyoe han jeuet na ureueng laén nyang leubeh gét daripada lôn, geukheun lé Allah Taala. Nyang leubeh gaséh daripada lôn. Maka atas kasih sayang lôn, gobnyan juga akan tamong syurga. Karena peue meunoe geubi amalan keu gob. Nyan. Tapi nyoe han jeuet pike seubalek. I donya meunan cit. Ureuëng gasien padum na péng, 2.000 péng, alah, 2.000 péng lam seudeukah aju lé 2.000 ka abéh mandum. Tapi bèk teuk, uma paih that tapeubuet amalan ubé aneuk jagong mantong. Ha. Takot teuk hana meurumpok ureuëng nyang ubé aneuk jagong, meurumpok ureuëng ubé aneuk batèe. Na ureuëng hana amalan ubé rumoh Aceh nyoe. Ha, geutanyoe nyang na ubé aneuk jagong. Tajok geuh nyan han geutueng. Kana peue man jok ma bacut lagèe, ha, han sép cit kheun. Ha, nyang bèk nyang keu nyan nyang lôn peugah bunoe, bèk sampai tacok huköm seubalek, bèk cok huköm seubalek. Paih that berarti tamamai ubé aneuk jagong mantong. Kon? Ha. Jadi di donya meunan cit, sidroe ureuëng gasien nyang geupike alah meupéng teuh taleuek alah tajok ju taseudeukah keu gob. Nyan. Ureuëng kaya kana ka le that péng geuh, nyan han geujok kan. Pakon han geujok? Karena peue kheun, enteuk han sép makai ho laén. Ka han sép makai ho laén. Ataupun geujok, tapi watèe geujok nyan han 100% harga kekayaan. Maka jih leubeh brat afdal ureuëng gasien seudeukah keu meunan. Ureuëng gasien geujok 2.000. Memang 2.000 nyan nyang na. Dan 2.000 nyan 100% harta geuh. Ha, lagèe tanyoe tajak bak rumoh ureuëng gasien. Meunyoe ureuëng Aceh Utara ataupun ureuëng laén jak u Pidie seunang geuh. Tanyoe lalè ta-eu manok. Nyan teuk ka geujok manok lé ureuëng Pidie, ya. Ha, lalè geu-eu manok watèe geujak rumoh tanyoe. Ha, cit saboh lagèe manok geuh. Ha, tapi meunyoe na ureuëng kaya geusie kaméng, geusie leumo, tetapi geuh nyan na leumo 100 boh treuk. Ha. Nyang keu nyan berarti bahaya meunyoe geutanyoe kaya tetapi watèe tameuseudeukah berbeda dengan ureuëng gasien seudeukah. Ha. Di antara peue kheun, di antara keulebihan-keulebihan ureuëng gasien meuseudeukah, keu nyan ék geumeuseudeukah 100% harta. Kemudian biasa meunyoe ureuëng gasien geumeuseudeukah sabe gasien-gasien, sama-sama deuk geuh. Ha. Meunyoe ureuëng gasien meuseudeukah keu ureuëng gasien, nyan untuk menolong nyawa. Tapi meunyoe ureuëng kaya geupeugöt saboh masjid, nyan kon menolong nyawa. Masjid geupeugöt kon tolong nyawöng ureuëng. Ha. Ureuëng walaupun hana teumpat geuseumayang masjid, teutap nyawöng teutap seulamat mantong. Tapi meunyoe han geutem meuseudeukah meunoe, menyebabkan maté gob. Ha, nyan kadang-kadang meunyoe ureuëng gasien seudeukah keu ureuëng gasien untuk tulông nyawöng. Meunyoe ureuëng kaya geupeugöt masjid kon untuk peugöt nyawöng. Ha, walaupun hana masjid ureuëng udeb cit mantong. Nyan keulebihan neuk peugah. Ha, maka jih ureuëng gasien nyoe bèk sampai geutanyoe nyang hana péng nyoe seudeh teuh watèe tajok beda ngon gob jok. Walaupun bacut, tetapi na keulebihan nyang laén. Ha. Ka meunoe. Sigoe teuk tapeugah, andai kata pruet nyoe ka troe, maka seluruh anggota tuboh nyang laén akan deuk, akan dilakukan nyang hareuem-hareuem. Ha. Maka jih bèk irumpok troe tanyoe, beu irumpok deuk. Dan beu le deuk teuh. Pulo akhé jameun nyoe memang leubeh gèt le deuk. Wa jumlatul amri anna af'alal rajuli wa aqwalahu, sesungguhnya pekerjaan seseorang dan perkataannya seseorang itu sabit di atas sekira-kira makanannya dan minumannya seseorang. Nyan kesimpulan. Kesimpulan daripada pembahasan tanyoe, buet tanyoe dan perkataan tanyoe menurut makan dan minum. Ya, meunyoe makan gèt, maka buet gèt. Meunyoe minum gèt, maka buet juga akan gèt. Meunyoe makan nyang hareuem juga buet akan nyang hareuem. Ya, jadi ureuëng nyang biasa cue ata gob, pajoh ata hareuem, nyan hana program untuk peugöt majlis taklim lé geuh nyan. Ha, nyoe paih that teuk balam na majlis taklim, bah keuh, bah lôn peugöt majlis taklim nyan. Ha, tujuan jih untuk beuet ureuëng, hana. Tetapi meunyoe pruet ka deuk, meunyoe pruet ka troe deungon nyang hareuem, maka hana tujuan keunan. Meunyoe pruet haleue, maka na tujuan untuk bak keubaikan. Ha. Idza dakhalal haram kharajal haram. Apabila masuk yang haram, maka keluar akan yang haram cit. Buet geutanyoe akan hareuem meunyoe makanan akan hareuem. Ha. Idza dakhalal fudul kharajal fudul. Apabila masuklah makanan yang sia-sia, juga keluar akan makanan sia-sia. Nyan makanan syubhat, kan. Nyan meunyoe le tapajoh makanan syubhat, kan, nyan akan teubiet buet-buet syubhat dum. Ha, beu-e bak taseumayang sunat, beu-e bak taseumayang rawatib, Beu bak tabaca Quran, asai ka watèe beuet cit ka teungeut teuh. Ya. Pakon han tem teungeut ureueng lam blang dikira. Tapi na nyang blang teungeut nyang gawat cit na. Pakon han teungeut lam blang? Karena memang geutanyoe blang nyan hana hubungan teuh ngon, meunyoe takira dasar jih hana hubungan ngon akhirat lé nyan. Karena meunyoe ka meuhubungan ngon akhirat, cit ka teungeut teuh. Nyoe, angkeu walaupun hana tapajoh, mantong na nyang syubhat nyan lam asoe tanyoe mantong nyan. Tabeuet roh manyak, roh ka rayeuk teuh hana, ataupun roh, bahkan roh geutanyoe lam kandongan jameun. Roh geutanyoe lam kandongan jameun, meunyoe ureueng syiek geutanyoe na geupajoh ata nyang syubhat, nyan tanyoe-tanyoe uroe nyoe meumasalahan. Maka jih tanyoe uroe nyoe bèk tapajoh, supaya aneuk nyoe bèk masalah lé. Nyang meunyoe nyoe tatamah-tamah aju, pakon aneuk lôn bateue that na. Karena geutanyoe na pernah tapajoh ya nyang hana gèt watèe geutanyoe bukon, meungandong jameun. Sehingga aneuk geutanyoe cukup beu bèk seumayang. Ha. Jadi, meunyoe itamong ata fudul, maka keluar juga akan fudul. Ha, jadi teungeut tu bak tabeuet teungeut. Asai ka watèe beuet ka teungeut. Asai ka suboh ka han ék tabeudôh. Meunyoe jula-jula malam ék tameujaga. Meunyoe ka suboh ka han ék tabeudôh lé. Ha, beu bak tabeudôh. Ha, meunan cit meuseu ureueng agam nyan, meunyoe ureueng agam tapi hana lé ureueng inong, ha. Nyan meunyoe teungoh khutbah Jumat nyoe kok teungeut geudum. Pakon teungoh khutbah Jumat teungeut geudum nyan. Maka jih ya teubacut meunyoe hana geudeungoe rukon, hana geudeungoe rukon, adapun meunyoe ka teungeut ka meuanggok-anggok ulèe, ka isé teumpat duek, ha, nyan ka hanjeuet seumayang lé, nyang ka payah atô seumayang sigoe treuk. Nyan payah peugah untuk rumoh nyan. Meunyoe teungeut-teungeut di masjid nyan, nyan atô seumayang laén. Sabab meunyoe tanyoe teungeut ka meuanggok-anggok, baru meuanggok-anggok tu ka bateue seumayang. Taseumayang Jumat tapi hana sah. Ha. Nyan payah peugah, payah peugah di rumoh nyang na ureueng agam ataupun nyang na abang-abang, adik-adik nyang agam, peugah bèk teungeut teungoh khutbah. Meunyoe teungeut teungoh khutbah, hana sah Jumat. Nyan. Ka'anna ta'ama badrul af'al, seolah-olah makanan itu adalah menjadi bibit daripada perbuatan. Makanan nyoe adalah bibit perbuatan. Buet geutanyoe nyan bak makanan. Takui hana takui meunan. Meunyoe le tapajoh makanan nyan pasti dipeubuet nyang hana gèt. Nah, pasti le tapeubuet nyang hana gèt daripada tapeubuet nyang gèt. Leubeh galak tamat HP ngon tamat Quran. Pakon galak that geumat HP? Karena memang teungoh troe geupajoh makanan troe, maka mangat bak geumat HP. Bak geubeuet Quran meunyoe troe beu. Ha. Nyan meunyoe HP lagèe nyan tamat sabe lagèe meunan Quran tamat lagèe tamat HP, nyan ka jeuet tahafai ri. Ha, man bah han ék tamat. Ha, ka jeuet tahafai ri mandum, Quran ka abéh jeuet tahafai mandum. Ha. Wal af'alu nabata, wal af'alu nabatun tubdu minhu. Dan bermula perbuatan itu tumbuh dan nampak ianya perbuatan, tumbuh nyan berarti nabatun, tumbuhan. Dan perbuatan itu tumbuh-tumbuhan yang akan nampak daripadanya makanan. Ha, jadi perbuatan geutanyoe tumbuhan yang tumbuh daripada makanan. Buet geutanyoe peubuet, nyan peue nyang geutanyoe pajoh. Tapajoh hareuem, buet hareuem. Tapajoh syubhat, buet syubhat. Tapajoh haleue, buet juga akan haleue. Ha, nyan mandum-mandum lagèe nyan. Nyan nyang keudua. Inoe baru nyang keulhèe. Sabab na 10 boh poin gara-gara geutanyoe pajoh makanan. Yang pertama, até. Yang kedua, perbuatan. Yang ketiga, tabaca ju lé. Sesungguhnya pada banyak makan dan itu sedikit memahami dan sedikit ilmu. Le that tapajoh makanan, bèk tapike akan jeureunéh pikiran. Pikiran makin keuto. Bahkan ilmé geutanyoe, pemahaman geutanyoe makin bangai. Ya, jadi faktor bangai geutanyoe karena le pajoh bu. Ya, nyan meunyoe troe ka teungeut, meunyoe ka teungeut, watèe beuet hana peue-sapeue ju. Maka jih meunyoe na aneuk ni dayah bèk ikirém le that nyang kon-kon hari. Ha. Meunyoe hana takirém, ieu tangon ni, hék teuh kan keu ieu tangon kan. Maka jih jameun nyoe kan ka meunan, ieu tangon ni ka hawa treuk. Ngon ka geumé lé mak i nasi goreng kampung. Ka geumé lé mak i sate dum. Aneuk tanyoe sabe-sabe hana sapeue na. Ya. Nyan payah tapeugah treuk. Walaupun le pajoh makanan, nyan hana cemerlang pikiran, meutamah kuto pikiran. Ha, beda pikiran tu bang, kala tabi bu tu kan. Kala tabi makanan taintak u dayah tu jih ka jeuet mulang hana. Makin le makanan, makin sibuk pajoh-pajoh makanan. Ha. Sabeuet hai ngon lôn jak beuet meunan cit. Ngon lôn jak beuet nyang hana péng, sampai uroe nyoe mantong beureudah dayah. Pakon kan hana péng, hana jak. Peue tajak u luwa man, sapeue teutan taduek inoe jih mantong. Tapajoh bubé na, kana hana péng. Ureueng nyang le péng, glah limong ka gadôh, pakon gadôh gara-gara le péng. Geukirém péng i gampông ôn ijo, ôn mirah. Jadi malam Jumat, malam Sabtu hana i dayah nyoe. Ha, malam Jumat ka beurangkat kana ka kirém péng nyoe. Bagi ureueng hana-hana kirém péng nyan, kirém péng papasan mantong. Keu na mantong kirém péng, keu sép pajoh mantong. Hana itoh meujak pih. Ijak bak kantin, makanan-makanan seualai woe bilék lom. Nyan ék beuet lom, nyan mulang lom. Ha. Meunyoe jameun saboh hana le makanan. Meunyoe jameun tanyoe i dayah hana le makanan. Meunyoe uroe nyoe i dayah ka le i dayah sangai gampông. Ka le that. Ha. Maka jih watée zameun-zameun lagée nyoe, nyoe beuék tapilah geutanyoe. Walaupun le that makanan ka ijak sampéng geutanyoe, tatheun lah meubacut, meu-50% tatheun. Ha. Cara theun lagée nyan, yue puasa Senin Hameh. Senin Hameh puasa sabe, Senin Hameh puasa sabe. Ha, jadi kamoe theun dua uroe lé, uroe Senin, uroe Hameh. Dah watée buka puasa bék balah dendam. Nyan balah dendam watée buka puasa nyan ka hék cit. Ha. Nyoe nyang taba pih dum ka. Hai meunoe leubeh gét taba ketimbang pajoh ata laén. Sabab meunyoe taba, ata taba hana taboh Ajinomoto. Meunyoe ka ibloe ata laén, nyan ka iboh penyedap dum. Ha, leubeh gét meunan cit. Ha. Leubeh gét ata taba droe teuh, leubeh gét meunan. Jadi kiban meunoe, yang ketiga, bahaya makanan menyebabkan sedikit pemahaman dan sedikit ilmu. Pruet geutanyoe akan, bukon, pikiran geutanyoe akan dho meunyoe pruet dho, meunan jih takheun. Meunyoe pruet dho, pikiran dho cit. Hai pike sapeue, teungeut-teungeut jih. Ha. Ha. Jadi Imam Syafi'i nyan pakon simalam ék geupike 100 boh masalah, karena memang pruet deuk. Dan geupeugah lé Imam Syafi'i, "Sejak lôn umu 15 thon sampai karab meuninggai," geupeugah, "hana tom peunah pruet nyang trom tiga." Nyan sejak 15 thon. Jadi pakon Imam Syafi'i carông that-that. Nyang kunci jih, hana le makanan. Hana le pajoh makanan dan hana le syubhat. Dari umu 15 thon sampai umu ka tuha Imam Syafi'i hana peunah trom meusiuroe pih. Bahkan geupeugah hana peunah trom meusaboh detik pih geupeugah. Kan hana le pajoh makanan Imam Syafi'i. Simalam Imam Syafi'i ék geuseumiké masalah trok 100 macam masalah. Keunan peugah nyan. Saboh hadis ék geuseumiké 50 boh, 50 boh masalah, 50 boh surah. Ha, na go. Na sidroe aneuk miet nyang ka maté ticém meunan. Ha, sidroe aneuk miet maté ticém. Geujak Nabi geutanyong, "Peue ka ipeugah ticém nyan?" Hai ka maté. Maka geupahami lé Imam Syafi'i 50 boh masalah. Sunat boh nan aneuk miet, sunat meuyang aneuk miet, jeuet huköm jih, dan ureueng nyang ka maté, jeuet taboh nan. Nyan daripada keujadian maté ticém nyang geuseumiké lé Imam Syafi'i. Fa innal bitna, maka sesungguhnya perut, tudhibul fitnata. Oh, fa innal bitnata, bitnata nyan troe pruet. Maka sesungguhnya kenyang itu menghilangkan fitnata. Maksud fitnata inoe fatanah, kecerdikan. Meunyoe pruet ka troe, maka gadôh carông. Nyan don pikiran. Meunyoe pruet troe apalagi ngon hareuem, nyan ka don laju pikiran teuh. Nyan ada dokto pih diakui kan. Nyan sigohlom operasi ureueng ka yue puasa lé. Yue puasa lé. Karena nyak mudah. Kemudian icok darah puasa kan. Cok darah puasa, peue lom nyang yue puasa. Nah, karena meunyoe le tapajoh makanan laén, meunyoe cok darah tu hana normal tu watée periksa. Hai teupeue peunyakét. Meunyoe le tapajoh mamèh, pike tu ka darah mamèh. Padahai, nyoe baru tapajoh mamèh. Nah, jadi yue puasa lé, yue pun normal. Nyan bisa tapahami meunoe. Untuk normal tuboh geutanyoe, jadi bèk le makanan. Nyan. Meuntuk imita peunyakét mantong, bèk le makanan. Apalagi untuk tapeugleh até juga bèk le makanan. Nyan untuk peustabil tuboh tanyoe. Nya, ka meunan tu. Jadi, meunyoe troe pruet akan gadôh keucerdasan, akan le bangai tu. Ha, le teungeut. Walaqad sadaqa Ad-Darani. Sungguh benarlah Imam Darani, beugeubri rahmat lé Allah Taala. Pada seketika berkata ianya, "Idza aradta hajatan min hawaijid dunya wal akhirah, fala ta'kul hatta taqdiyaha." Apabila engkau berkehendak hajat daripada hajat dunia dan hajat akhirat, maka jangan engkau makan sehingga engkau tunaikan hajatnya. Nya, kiban. Apabila engkau ingin hajat dunia, nah, lagèe contoh hajat dunia meunoe, untuk iteupeue peunyakét tanyoe kan? Ha, untuk iteupeue peunyakét tanyoe, untuk ieu darah tanyoe, peue na peunyakét nyan. Nyan untuk tateupeue peunyakét, untuk mencapai hajat dunia, bèk pajoh makanan ilèe siat. Karena meunyoe ka tapajoh makanan, ka hana meurumpok lé tu. Han po peubuet lé, ka teungeut tu. Nyan. Dan apabila ingin mencapai hajat akhirat juga, bèk pajoh makanan lé. Karena meunyoe ka tapajoh makanan, hana meurumpok lé hajat akhirat. Nyan. Meuseu geutanyoe normal tapajoh bu lhèe goe, nyan berarti bèk troe. Bèk troe menyebabkan han ék lé taibadat. Ha. Meunyoe ék tapuasa, tatheun deuk, nyan cit ka leubeh lom mudah bak tacapai hajat akhirat ataupun hajat donya. Ha. Karena meunyoe ka tapajoh bu tu ka tilat laju-laju. Ka tilat bak tapeubuet nyang peureulèe peubuet. Ha, bahkan meunyoe seumayang cit han ék tabeudôh lé. Meunyoe leuen pajoh bu watèe buka puasa nyan tarawèh ka han ék lé. Hék that tarawèh nyan. Padahai meunyoe di Aceh nyoe tarawèh 20 rakaat. Di nanggroe Yaman tarawèh 300 rakaat. Geutanyoe 20 rakaat mantong meudawa cit, mantong na peugah lapan. Mantong na hawa beukeureueng-keureueng lom kan. Tanyoe di Aceh nyoe seumayang 20 rakaat, tapi watèe tabeudôh keu jra teuh. Di nanggroe Yaman meunyoe seumayang tarawèh, nyan hana meusigoe watèe, limong boh masjid nyan limong watèe seumayang tarawèh. Lheueh Isya masjid nyoe. Eunteuk poh 10 masjid jih. Memang seumayang tarawèh idéh memang poh 10 seumayang. Eunteuk poh 12 masjid laén lom. Simalam trok limong boh masjid seumayang tarawèh. Trok 100 rakaat, trok 200 rakaat seumayang tarawèh. Dan meunyoe taneuk seumayang tarawèh hana bataih. Meunyoe seumayang malam cit hana bataih laju. Nah, teuma paling dit 20. Tanyoe tacok paling dit tapi. Nah, dan meudawa lom na nyang lapan. Ka meudawa lom na nyang lapan lom. Karena geujaga makanan nyan. Karena geujaga makanan, karena hana sibuk ngon makanan. Meunyoe tanyoe karena ka sibuk ngon makanan, 20 ka hék. Lheueh 20 ka hék, tawoe rumoh ka teungeut. Ha. Ataupun meunyoe ureueng agam ka geuduek keudè kupi lom. Ha, ka makanan lom. Ka makanan lom nyoe. Ha. Pat nyang taduek nyoe makanan. Hajat dunia dan hajat akhirat akan tacapai meunyoe geutanyoe bèk tautamakan makanan. Meunyoe tautamakan makanan, han meurumpok hajat dunia. Nyoe mungkin ureueng Pidie na geubaca peue? Ureueng Pidie bagaih kaya i luwa, karena hana geupajoh teupeu, mita-mita tok. Meunyoe gob mita péng, nyan bu lhèe goe siuroe bloe. Nyoe ureueng Pidie mita péng, bu lam kosmos eungkôt iplah dua, beungoh pajoh sikhan, cok uroe sikhan. Peugah Pidie kriet nah. Jadi, woe gampông ka kaya ureueng Pidie pakon, karena memang hana ipajoh, hana ipoya-poya. Meunyoe gob pane na, meunyoe ka le péng, ibloe ju sisi kaméng. Nyan keu contoh mantong, tapi peue kheun meunyoe tamita hana tapajoh sapeue nyan pih, iteunak lé péng cit teupeugah nyan. Iceurapa lé péng, hana tamita, hana tapajoh-pajoh, aduh tamita-mita tok, tameuseudeukah pih hana tem. Akhé buet keudroe teuh tan keu gob pih tan. Aneuk pih hana ka icok lé wali akhé buet. Nyan keu contoh mantong jeuet. Ai hajat donya, hajat akhirat teucapai ngon hana tapajoh makanan. Bahkan hana hawa di makanan, nyan teucapai hajat dunia dan hajat akhirat. Hai hajat dunia meunoe tabantu gob, nyan teucapai meunyoe hana tautamakan keudroe teuh. Meunyoe tautamakan keudroe teuh, maka han teucapai untuk tabantu gob. Hajat akhirat meunan cit. Han teucapai untuk ibadat meunyoe memang gadoh lalée makanan. Lalée makanan, lalée bak mita makanan, lalée bak keubah makanan, dan lalée bak tatoh makanan lom sapeue teuk. Ha. Hai bang ka tapajoh kan payah tatoh. Bang ka payah tatoh kan ka meukureueng lom watée untuk tajak ibadat. Ha, gadoh pajoh-pajoh nyan, gadoh toh-toh nyang kana. Ya. Fa innal akla yughayyirul aqla. Maka sesungguhnya makan itu akan merubah pikiran, merubah akal. Tapajoh makanan le-le nyan merubah pikiran geutanyoe. Hana cerdah lé pikiran. Watèe tanyong kiban pendapat meunurot droeneuh, halah kiban nyang inan ju. Hana teunoh peugah lé nyoe, karena ka troe pruet. Hana saboh pendapat nyang gèt nyang tabri pendapat, hana hom kiban nyang gèt laju peugah. Karena pakon? Karena ka troe, jadi makanan bukon pikiran ka tu'et. Ha. Wa hadza amrun dhahirun alimahu min manikhtabarahu. Bermula ini itu urusan yang zahir, akan mengetahui ianya seseorang akannya urusan, oh, ke ju. Akan mengetahui akannya urusan oleh seseorang, oleh siman yang mencoba ianya man akannya urusan. Nyoe adalah perkara yang penting, yang rayeuk, geutanyoe akan taalami meunyoe tatem cuba. Akan tateupeue meunyoe tatem cuba. Ha, si peustabil pruet, bèk troe that dan bèk deuh that, maka mangat untuk ibadat. Si peutroe sigoe-goe, si tapeutroe, bang ka tapeutroe, han khusyuk seumayang. Tapi bèk deuk, meunyoe deuk han khusyuk cit. Ha, meunyoe deuk that, han khusyuk. Karena geutanyoe mantong tingkatan payah pajoh makanan. Tingkatan tanyoe mantong payah pajoh makanan nyoe. Ha, meunyoe deuk hana sapeue na lam pruet, meunyoe hana tapuasa, tapi meunyoe ka tapuasa ka beda. Meunyoe hana tapuasa, beutroe cit, bacut, bèk troe that untuk taseumayang. Nyak khusyuk. Ha, dan bèk troe that, meunyoe troe that, maka han khusyuk cit. Maka beunormal, beustabil untuk menjaga pruet geutanyoe. Ha, meunyoe ka tatem puasa, adak deuk pih khusyuk deuh. Karena memang hana teuingat lé makanan meunyoe ka tapuasa. Ka rap poh 4 dah. Ya, peue na pertanyaan? Poh 4 baroe dah, peue na pertanyaan? Peue keuh terasi makanan syubhat? Nyang keu jeulaih meunyoe terasi nyan terbuat daripada nyang haleue kan? Hai peue nyang haleue, tapi meunyoe takheun gura udeueng brok. Karena meunyoe hana brok hana jeuet keu terasi. Meunyoe udeueng gob nyan hana jeuet keu terasi. Meunyoe unsur makanan daripada nyang haleue, hai udeueng peue lom teuiboh inan. Ha. Hana tarumpok bahan-bahan nyang hareuem. Ha. Teuma meunyoe dipeugét lé ureuëng nyang kon Islam, meunyoe hana taeu, ateueh nama hana taeu lom mantong jipajoh. Jameun Nabi na pernah trok keju dari nanggroe Syam. Keju daripada nanggroe Syam nyan ka terkenal daripada gapah bui. Nyan keju daripada nanggroe Syam ka terkenal daripada gapah bui watée masa Nabi jameun. Maka Nabi pajoh geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, nyan gapah keju nyan keju gapah bui biasa i nanggroe Syam," geupeugah. Geutanyong, "Man nyoe na iboh bui nyoe?" "Oh, nyoe hom." Karena mantong hom, maka mantong jipajoh. Hana teupeue lom. Mantong jipajoh. Jadi, meunyoe terasi walaupun ipeugét lé ureuëng kon Islam, ateueh nama geutanyoe hana taeu lom na ipeugah dan na ipeugah, na iboh najis, nyan mantong huköm jih jeuet pajoh. Teuma bék le that, pakon bék le that? Karena meunyoe ka le that, teutap na syubhat meungandong tu. Fudul sia-sia meungandong meunyoe ka le that. Meunyoe ka le that sia-sia teutap na meungandong tu. Nyan meunyoe ata-ata lagée nyan. Seubeuna jih bék terasi mantong, makanan-makanan keudè nyan meunyoe ka le that teutap syubhat cit. Makanan-makanan keudè, maka jeuet tapeukureueng, hana jeuet tapeugadôh, tapeukureueng. Ha. Karena meunoe adak kupi pih kadang-kadang itoh ié asèe. Ha. Hana taeu tanyoe teuma kupi nyan na itoh, jadi mantong jeuet tajieb. Hana teupeue. Tapi meunyoe ka meukeue-keue teuh ban taeu memang itoh ié asèe dah hana sama, ijok jeuet keu tanyoe. Nyan nyang hareuem. Ha. Maka, ha. Meunyoe hana taeu ata nyan memang dari bui, mantong haleue. Ma meunyoe na ipeugah-peugah bak HP nyan hana teuntèe. Ha. Tapi nyang na diteliti kembali, puténg rukok nyan dipeugét daripada rapah bui sipeugah, daripada darah bui. Nyan nyang ka jih, nyang na berita. Tapi payah teliti lom jipeugah. Maka jih meunoe bék peukheun, bék le. Meunyoe ka le teuk teutap meumasalah. Meunyoe hana le lom, adak dit-dit teuk. Adak na hareuem dit. Adak na hareuem dit, ha. Adak syubhat dit. Ha, adak beutôi-beutôi hareuem. Teuma seulama hana taeu lom, hana geuanggap hareuem lam agama. Sabab hana taeu lom. Ya. Peue na laén tanyong? Puasa Rajab. Meunyoe puasa Rajab berarti jeuet gabong ju. Tapi meunyoe tagabong taqadha nyan meusti beumalam. Meunyoe niet sunat tok jeuet beungoh sigohlom luho. Meunyoe taneuk niet puasa sunat tok. Meunyoe taneuk gabong, jeuet, huköm jih jeuet, hana peue. Lôn puasa fardu peukheun, peureulée qadha beserta sunat Rajab. Nyan hana meusti meuato-ato beuh. Adak wajéb ilée taniet barô sunat, adak sunat ilée barô wajéb, jeuet beuh. Ha, tapi ata lam até tanyoe teutap hana meuato, lam até tanyoe sigoe kheun nyan. Nyan ata lam até. Teubayang lam até singoh lôn qadha Ramadhan beserta sunat Rajab nyan kan. Tetapi hanjeuet lé tabuka. Hai ka wajéb. Ha, meunyoe taniet sunat, meunyoe na ureuëng meukhanduri. Ha, tapi bék taniet watée malam jibuka. Nyoe puasa lé tu buka poh 10, nyan hana puasa nyan. Ha. Memang beuklam ka taniet tapuasa aju. Hana teuingat teukhanduri. Man tiba-tiba na ureuëng nyoe lôn meunyoe hana pajoh khanduri bacut, hana seunang lôn kheun. Nyoe meunyoe tanyoe puasa sunat, buka aju hana peue. Nyang peurtama na pahala pajoh khanduri gob, nyang keudua na pahala puasa sampai seupôt. Rezeki dia. Ha. Meuseu geukheun lé ureuëng po rumoh. Meuseu geukheun lé ureuëng po rumoh. Nyoe droeneuh neupuasa sunat. Ha, neupajoh ju khanduri lôn bacut. Meunyoe hana neupajoh khanduri lôn hana mangat lôn, hana paih lôn kheun kan. Meunyoe memang ka geukheun meunan tanyoe tapajoh khanduri ureuëng nyan, meunyoe memang ka meunan. Tapi meunyoe hana meunan, hana cit. Beumeunan. Tujuan geuh nyan kan, nyoe lôn meunyoe hana neupajoh khanduri, hana seunang lôn, ka hék lôn magun droeneuh pih ka neujak dari jiôh. Ha, ataupun sigoe-goe neujak keunoe. Nyan meunyoe tapajoh khanduri nyang geuh nyan tagun, na pahala puasa dan na pahala pajoh khanduri, dua goe pahala. Lagée ureuëng inong cit, teungoh geupuasa poh 12 ka halangan. Nyan sampai seupôt na pahala. Hai ka wajéb buka, cit ka teubuka. Dah hanjeuet teun-teun teuk lé nyan. Ha, walaupun hana ié lé gob cit tapajoh makanan kan. Ha, tapi wajéb qadha. Ha. Meuseu siminét teuk ka na halangan, ka teubiet darah. Nyan tanyoe pahala sampai buka. Ha, walaupun ka lheueh tapuasa sijeuem, nyan geutanyoe pahala sampai seupôt. Tapi wajéb qadha, ha, wajéb qadha puasa dan hana lé puasa uroe nyan, wajéb qadha. Nyoe ka tateupeue hana takheun lé nyoe. Peue takheun palak. Maka jih meunyoe ka na iéleumé peue mana? Nyoe ban tateupeue, 5 minét teuk karab jibuka ka meuhalangan, kan? Pahala teutap full pahala sampai seupôt, sampai malam pahala. Teuma wajéb qadha teuk, qadha lé lom. Ha. Maka jih meunyoe ureuëng buka puasa meunoe ureuëng sunat kana geuyue lé ureuëng po rumoh, ha, tabuka aju, pahala teutap sampai seupôt. Ha. Ci dua goe pahala, pahala peumulia geuh nyan dan pahala puasa lom. Ladôm memang na nyang geukheun. Hai sigoe-goe trok rumoh geuh. Ha. Ladôm, oh, meunyoe puasa ka keuh. Ha, meunyoe ka keuh meunan ti, puasa aju. Jadi huköm hanjeuet tapeungeut-peungeut. Meunyoe ka tapeungeut-peungeut tu pane na teuka hana. Meunyoe memang ka geuharab beutôi-beutôi lé ureuëng po rumoh, nyan meunyoe ka tabuka teutap pahala full dan geutanyoe pahala peumulia nyan pih na cit. Dua goe pahala. Nyoe ka jeuet nyoe lé, wallahu a'lam bishawab.